Merhaba arkadaşlar. YGS coğrafyanın ilk konusu doğa ve insanla beraberiz. Biliyorsunuz YGS sınavlarında 12 tane coğrafyadan sorumuz geliyor arkadaşlar. Bu sorulardan en az bir tanesi karşımıza doğa ve insan konusundan çıkacak. Yani coğrafyanın aslında giriş konusudur doğa ve insan konusu. Coğrafya ile insan arasında nasıl bir etkileşim var bunları bize anlatmaya çalışır. Öncelikle coğrafyanın tanımı, yani coğrafya nasıl bir bilimdir ve neyi araştırır? Coğrafya arkadaşlar doğa ve insan arasındaki karşılıklı etkileşimi inceler. Biliyorsunuz doğa insanı etkiler, insan da doğayı etkiler. Dolayısıyla coğrafya bu doğa ile insan arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır arkadaşlar. Aslında coğrafyanın kelime anlamı yer bilimi demektir. Yeri inceleyen, yeri araştıran bilim dalı. Coğrafyanın çalışmaları arkadaşlar doğal çevredir. Yani coğrafya doğal çevrede olup biten olayları inceler ve burada bizim doğal çevre dediğimiz aslında 4 tane unsurdan meydana geliyor. Bunlardan biri atmosfer, yani hava küre. Biliyorsunuz atmosferde değişik gazlar var. Atmosferde su buharı var. Atmosfer arkadaşlar ortalama kalınlığı yaklaşık olarak 10.000 kilometre. Yani atmosfer dünyamızı saran gaz kütlesi demektir. İkincisi taş küre, yani Latince adıyla litosfer. Biliyorsunuz yer kabuğu, işte yer kabuğunun altında manto tabakası, mantonun altında çekirdek tabakası. Dolayısıyla taş küre yine coğrafyanın en önemli incelediği alanlardan bir tanesi. Diğeri hidrosfer, yani su küre. Tabi su küre nelerden meydana geliyor? Öncelikle okyanuslardan meydana geliyor. Sonra denizler, göller, akarsular, bataklıklar, yeraltı suları, bunlar hidrosfere meydana getiren unsurlardır arkadaşlar. Ve bunların hepsinin kesişimi kabul edilen biyosfer, yani canlı küre. Zaten biliyorsunuz canlılar hem atmosferde hem litosferde hem de hidrosferde hayatını sürdürebiliyor. Pekala, doğal çevre insanı nasıl etkiler? Doğal çevre arkadaşlar insan üzerinde oldukça etkilidir. Tabi burada doğal çevre dediğimiz aslında iklimdir. Doğal çevre dediğimiz aslında yer şekilleridir, yükseltidir, volkanik olaylardır, deprem gibi bazı olaylardır. Mesela doğal çevre nüfusun dağılışını etkiler. Nasıl etkiler? Örnek dünyada şu an 7 milyar insanla beraber yaşıyoruz. Bu 7 milyar insanın büyük kısmı hayatını nerede sürdürüyor? Kuzey yarımkürede. Neden kuzey yarımkürede? Çünkü güney yarımkürede kara alanları oldukça sınırlı. Mesela dünya nüfusunun yine dağılımına baktığınızda orta kuşakta insanların sayısının daha çok olduğunu görüyorsunuz. Neden? Çünkü orta kuşakta ya da diğer adıyla ılıman kuşakta iklim koşulları insan yaşamına daha elverişli olduğu için burada insanların sayısı artıyor. Mesela tarihçiler hep anlatır. Dünyada insanların ilk yaşadığı yerler, ilk yerleşik hayata geçtiği yerler genelde ırmakların denize karıştığı delta ovaları. Hani Mısır'daki Nil deltası, Mezopotamya diye anlattığımız Fırat ve Dicle ırmaklarının karıştığı yerler, Çin medeniyetinin kurulduğu yerler, Hint medeniyetinin kurulduğu yerler genelde arkadaşlar ırmakların ya kenarıdır ya da denize karıştığı yerlerdir. İşte bu da doğal çevrenin insan dağılışına etkisine bir örnek. Ekonomik faaliyetlerimizi doğal çevre etkiliyor. Burada ekonomik faaliyetler dediğimiz tarım, hayvancılık, ormancılık, artık sanayi, turizm, ticaret gibi faaliyetlerdir. Ve bu faaliyetlerin çoğunun üzerinde doğal çevrenin etkisi vardır. Örnek doğal çevre tarımı etkiler. Örnek muzu her yerde yetiştiremezsiniz, inciri her yerde yetiştiremezsiniz. Ama buğdayı, arpayı her yerde yetiştirebilirsiniz. Mesela ceviz çoğu yerde yetişir ama incir bitkisi çoğu yerde yetişmez. Bu tamamen doğal çevreden kaynaklanıyor. Mesela ekonomik faaliyetler demişken ulaşımı doğal çevre etkiler. Arazinin engebeli olduğu, dağlık olduğu yerlerde ulaşım zor iken arazinin düz olduğu, sade olduğu bölgelerde ulaşım biraz daha rahat yapılmaktadır. Yine mesela ekonomik faaliyetler demişken ticaret, turizm, bunların tamamı arkadaşlar doğal çevreden bir şekilde etkilenmektedir. Üçüncü örnek doğal çevre insanoğlunun beslenme ve barınma şekillerini etkiler. Örnek sıcak bölgelerde insanlar genelde soğuk şeyler yemeyi tercih eder. Ya da sıcak bölgelerde insanlar daha çok meyve sebzeyle beslenmeye çalışırlar. Ama soğuk bölgelerdeki insanlara baktığınızda daha çok yağlı, daha çok böyle etli, protein değeri yüksek olan besinlerle beslenmeyi tercih ederler. Mesela Erzurum'a,
Kars'a gittiğinizde orada fazla sebze yemekleri yenmez. Orada genelde böyle etli, kıymalı, tavuklu, kazlı, ördekli yemekler vardır arkadaşlar. Bu da artık tamamen doğal çevrenin insana etkileşimine bir örnek. Çünkü Erzurum'da, Kars'ta hava soğuktur. Yani buradaki insanların soğuğa karşı direnmek için daha fazla enerjiye ihtiyacı var. Bu yüzden zaten böyle yağlı besinlerle, işte etli besinlerle beslenmeyi tercih ediyorlar. Ama Ege bölgesine, Akdeniz'in kıyılarına gittiğinizde burada biraz daha artık değişik sebze yemekleri karşımıza çıkabilir. Mesela barınma şekilleri derken, örnek mesela evlerimizin şekli, işte çatılarımızın eğimi, pencerelerimizin büyüklüğü, duvarların kalınlığı, ısıtma sistemlerinin çeşitliliği. Bu tamamen arkadaşlar doğal çevreye göre ne yapar? Değişir. Mesela Türkiye'de insanlar işte evlerin, apartmanların güneye bakan dairelerinden ev almaya, ev tutmaya çalışır. Ama siz işte Arjantin'e gittiğinizde oradaki insanlar tam tersi evim kuzeye baksın der. Bu tamamen doğal çevredeki farklılıklardan kaynaklanan bir olaydır. Bedensel gelişimi nasıl etkiler doğa? Mesela örnek sıcak bölgelerde insanların kemik yapıları daha hızlı gelişir. Mesela sıcak bölgelerde yine insanların deri renkleri biraz daha arkadaşlar koyudur. Mesela soğuk bölgedeki insanların kaş yapıları, göz yapıları, saç renkleri arkadaşlar belli oranda doğal çevreye göre ne yapıyor? Şekilleniyor. Yerleşme şekilleri. Mesela ileride anlatırız. Dağınık yerleşme, toplu yerleşme. Bu tamamen doğal çevreden kaynaklanıyor. Örnek Karadeniz bölgesinde arazinin çok eğimli olması, yağış miktarının fazla olması dağınık yerleşmeyi artırıyor. Ama İç Anadolu bölgesinde arazinin hem kurak olması hem de arazide yer şekillerinin sade olması toplu yerleşmeleri ortaya çıkartıyor. Bu da yine doğal çevrenin bir etkisi. Yaşam tarzı yani kültür. Kültür biliyorsunuz insanların yaşam tarzı demektir. Tamamen doğal çevreye göre şekilleniyor. Mesela kültürümüzü oluşturan maddi ve manevi unsurlar, işte simgeler, yemekler, halk oyunları bunların tamamı arkadaşlar doğal çevreyle mutlaka bir alakası vardır diyoruz. Pekala insan doğal çevreye etkiler mi? Tabii ki. Mesela sanayileşme faaliyetleri doğal çevreye genelde olumsuz yönde zararlar verir. Ne gibi mesela? Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, işte asit yağmurları hep bunlar sanayileşmenin doğal çevreye verdiği zararlardır arkadaşlar. Yerleşme. Hani demiştik ya insanların sayısı artıyor. Şu an 7 milyar insanı geçtik. Tabii dünyada insanların sayısı arttıkça şehirlerin, köylerin, kasabaların sayısı artıyor. Tabii bunların sayısı arttıkça da yeni şehirler, yeni böyle merkezler ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii insanların yaşam bölgesi genişleyince doğada yaşayan diğer canlının yaşam alanları da daralmış oluyor. Mesela denizleri dolduruyoruz. Hollandalıların yaptığı gibi, Japonların yaptığı gibi arkadaşlar. O doldurulan yerlere yeni şehirler kurulabiliyor. Havalimanları inşa edilebiliyor. Bu da tabii doğal dengeyi ister istemez ne yapıyor? Bozuyor. Açılan kanallar, mesela Süveyş kanalı, Panama kanalı bunlar insanoğlunun kendi açtığı kanallardır. Tabii bu yapay kanallar açıldıktan sonra denizlerdeki canlıların arasında arkadaşlar belli bir etkileşme, belli bir farklılaşma karşımıza çıkabiliyor. Ormanların tahribatı, ormanların kesilmesi, işte kesilen ormanlık alanların tarım alanına dönüştürülmesi, yerleşim birimi haline getirilmesi hep bunlar insanoğlunun doğal çevreye verdiği zararlardır. Ve küresel ısınma yıllardan beri duyuyorsunuz. İşte dünyada sıcaklık artıyor, artık dünyanın sonu mu geliyor, artık dünya bu yükü ne kadar kaldırabilecek? Bunun hakkında çekilen filmler, diziler, belgeseller işte bunların tamamının sorumlusu arkadaşlar insanoğludur. Yani insan sayısı arttıkça dünyada arkadaşlar sıkıntılar da problemler de ne yapıyor? Artıyor. Yer şekillerini bozuyoruz. Nasıl bozuyoruz? İşte baraj inşaatları sırasında, yeni yerleşim birimleri inşaatı sırasında, yol yapacağız derken tünel açmak için, viyadük yapmak için, köprü yapmak için arkadaşlar yer şekillerinin belli oranda ne yapıyoruz? Tahrip edebiliyoruz. İşte bunlar insanın doğaya etkisine bazı örnekler. Gelelim coğrafyanın yardımcı bilimlerine. Jeoloji yer kabuğunu inceler ve coğrafyaya yardım eder. Jeofizik dünyamızın fiziksel yapısını, boyunu, posunu, kilosunu, ağırlığını, çapını, yarıçapını inceler. Antropoloji ırk bilimi, yani dünyada bulunan ırkların bilimini, ırkların ayrımını inceler. Etnoloji kültür bilimi, sosyoloji toplum bilimi, demografya nüfus bilimi, botanik bitki bilimi, zooloji hayvan bilimi, meteoroloji günlük hava bilimi, klimatoloji iklim bilimi. İşte bu bilim dalları arkadaşlar coğrafyanın işte faydalandığı bilim dallarına örnek olarak verilebilir.
Pekala, coğrafya dersinin nasıl ilkeleri var? Yani biz coğrafya derslerini nasıl işlemeye çalışıyoruz? Öncelikle en çok kullandığımız ilkelerden biri nedensellik. Yani biz her şeyin mutlaka bir nedeni olduğuna inanıyoruz ve bunu açıklamaya çalışıyoruz. Mesela diyoruz ki yükselen bir hava yağış bırakır. Neden yağış bırakır diye sorulduğunda diyoruz ki yükselen bir hava soğur, o yüzden yağış bırakır. Mesela diyoruz Erzurum soğuktur. Hemen arkasından o soruyu getiriyoruz. Neden Erzurum soğuktur? Çünkü diyoruz ki Erzurum yüksektir, artı karasaldır, bu yüzden soğuktur. Mesela Marmara bölgesi gelişmiştir. Hemen neden sorusunu yapıştırıyoruz. Çünkü Marmara bölgesinde ulaşım imkanları çok gelişmiştir. İşte Marmara bölgesi iki kıtanın birbirine en yakın olduğu yerde bulunur gibi değişik sebeplerle arkadaşlar bunu açıklamaya çalışıyoruz. İkinci en çok kullandığımız ilkelerden biri de dağılış arkadaşlar. Yani coğrafya her şeyin dağılışını incelemeye çalışır. Tarım ürünlerinin dağılışı, iklimin dağılışı, insanların dağılışı, ekonomik faaliyetlerin dağılışı, ticaretin dağılışı, göçlerin dağılışı. Zaten bu yüzden coğrafya mesela bol miktarda harita kullanmak zorundadır. Çünkü biz genelde dağılış ilkesini harita üzerinde göstererek anlatmaya çalışıyoruz. Karşılıklı ilgi, yani coğrafyada arkadaşlar hemen hemen bütün olayların karşılıklı bir etkileşimi vardır. Örnek sıcaklıkla basınç arasında bir etkileşim vardır. Sıcaklıkla nem arasında bir etkileşim vardır. Mesela ulaşımla sanayi arasında bir etkileşim vardır. İklimle tarım faaliyetleri arasında bir etkileşim vardır. İklimle hayvancılık arasında bir etkileşim vardır. İşte coğrafya genelde karşılıklı ilgi bağını kurarak bunları size anlatmaya çalışır. Gelelim coğrafyanın bölümlerine. Tabi değişik kaynaklarda farklı bölüm ayrımları görebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz en kısa ve en özet haliyle coğrafyayı kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi fiziki coğrafya. Neyi inceler? Dünyanın fiziksel görünümünü, fiziksel yapısını inceler. Jeomorfoloji, yeri inceler. Yani yerin yapısı nasıldır? İşte yeryüzü kaç katmandan meydana gelir? Yerin derinliklerine indikçe sıcaklık artar mı? Yoğunluk artar mı? Azalır mı? Veya yer altında bulunan mağmanın dünyaya etkileri, yer altında bulunan çekirdeğin dünyaya etkilerini jeomorfoloji inceliyor. Hidrografya, malumunuz hidro demek su demektir arkadaşlar. İşte suların dağılımı, işte az önce anlattık okyanuslar, göller, akarsular, bataklıklar, yeraltı suları, bunların tamamını arkadaşlar hidrografya inceliyor. Klimatoloji, dünyadaki iklim tipleri, nerede görüldükleri, ne gibi özelliklerinin olduğunu, işte ne gibi bitki örtüsüne sahip olduğunu arkadaşlar klimatoloji incelemiş oluyor. Ve biyocoğrafya, canlı bilim arkadaşlar. İşte bitkilerin dağılımı, hayvan türlerin dağılımı, bunu size ileride arkadaşlar biyomlar diye anlatacağız. İşte her iklimin, her bölgenin kendine nasıl bir biyomu vardır arkadaşlar. Bunları da biyocoğrafya inceliyor. Gelelim beşeri coğrafyanın bölümlerine. Biliyorsunuz beşer demek insan demektir. Yani insan faaliyetlerini inceleyen bilim dalı. Nüfus coğrafyası, tarım coğrafyası, sanayi coğrafyası, ulaşım ve turizm coğrafyası da yine bu beşeri coğrafyaya örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Ne yaptık şimdi? Coğrafya dersine ilk adımımızı attık. İleriki dersimizde işte coğrafyanın ilk ciddi konusu olan harita bilgisinde görüşmek üzere arkadaşlar.